ntacu nukubera namye mu masengesho peto hose byo burya maze imisi isenga kandi ndafise ikintu Imana yambwiye nukuri ijambo ry'Imana riravuga ngo twumvire kandi twubahe na cyane cyane dutinye ijwi ry'Imana kukuri narasenze Imana inyereke umugabo tubana neza ko ari uwanje ariko vraiment nagira ndagusaba umbabarire kuri ikintu ngira ndakubwire kubera ni Imana yakimbwiye si jewe narasenze Imana irampishurira iranyereka ko wewe ari usezerano ry'uwanje Imana irampishurira iranyereka ko wewe ari umugabo wanje nizere kuri kurati ndatinya Imana kandi ndubaha Imana ni ukuvuga Imana iyo ivuze ni byiza ko dukurikiza icyo yavuze wewe ni mke wangu na utabaki kuwa mke wangu kweli. Yes, natambua kama mimi nakupenda na pia unanipenda, nafahamu mimi nakupenda. Nkunda ni byiza ariko nanje ndakunda Imana ivuze ibivuze nanje sinzi impamvu yabiretse rero ukomeza ibintu bitagira chance mu buzima bwawe cyangwa mu buzima bwawe. Narayisabye nyereka umugabo dukwiye kubana nawe ntabwo yarigeze nyereka ishusho yiwawe kandi ndagusubiriye mu jambo ry'Imana rivuga ngo twumvire kandi twubahe na cyane cyane dutinye icyo Imana yatubwiye kuri je ndumva nkwiye kuba Imana yego shatse ndabikubwire ninagenda nusigare ushavuriye nusigare uragira nshaka kushatse kubwira icyo Imana yambwiye nakubwiye ngo reka kwiyumvira ibintu ata chance mu buzima bwanjye cyangwa se sivyo niyumvira Imana yambwiye izo ndoto ubwira cyangwa se ibyo bintu ubona je nkabona ni ibintu nyabaki ndazi yuko kurota bibaho ibyo bintu simbona ikintu cyose kiba ku mugambi wacu shwana fashe sishobora kugira amasantima Imana yambwiye ijambo ntegereza gukora icyo yambwiye wakomeje ibyo bintu nakubwiye ngo reka gukomeza ibyo bintu bitafise iyo bijya niyo bibi jewe ndagiye Imana yonyene icyo yavuze icyo ngiye gukurikiza sishobora kugumana nawe Imana yambwiye ko utari umugabo wanje icara nakubwira hama ugende swemeza icara unyumvirize hama ugende nari ndakumvirize gute ko n'ubundi ntashobora kwemera ko tugumana Imana yambwiye ngende wo kutari umugabo wanje Imana ivuze ibivuze ahubwo ngiye guteka No, not a bro. Okay, boy. Boy. Where boga? Vai, diga mais.
C'est vrai. ndugu yangu. Ni mtihani sana. None iga nambwiye kwiteka sinatahukiwe neza. Ino nyene yagira kubwira neza yuko ngo Imana mbwira mubwiye ngo nimuke kwara nawe. Brother, yani nanje muri uyu mwanya sindisobanukiwe. Sinaba sindanagusobanura. None Imana yamugwaho bwa mbere. Ni mukwatsi bwa kabiri canke hari yindi mukwatsi. Bra, icyo si ikibazo cyo kumbaza jewe, ikibazo cyo kumubazaho. Sinumva ukuntu ashobora kumbwira iki kintu nk'icyo. Urazi ikintu mbona kubwira uno mwanya. Numva yamaze gutekera yagiye. Numva nyene yitwaza kubwira ati naka Imana yambwiye ko wowe utari wisezerano, umva ko hariho ubundi wisezerano. Yambariye neza yuko uwisezerano yamubonye byatacu maze kuri we ko yabayeho nabi kurahagije. Urazi ko ibintu byose vyama ibi ko bisigaye biba mu ngo z'abantu batandukana ngo Imana ngo yavuze Imana ngo yavuze. Imana ivuga mu gutandukanya abantu, mu kwabaza abantu. Kubera iki igihe wamutwara itigeze imubwira no mu canke nakandi kantu yarose pembeni. Cyose biraba. Uyu nshaka kumbwira neza ko iyo Mana mbega iyo kuvuga yuko igomba itandukanya abubakanye. Imana nyabake kweli. Gani? Sinumva ukuntu wakubwira, ariko wewe ni mwanaume. Acha nikwambie kitu. Mufanyie dawa. Nkiya. Urazi no musi ikintu kihari. Ujya mugore wawe. Niwe ntibakwemera. Yes. Barakwemera. Batuyi bose barakwemera. Urazi yuko je nubwo nkenye uko nshoboye ndafasha iwabo. Urazi umuntu akena umutima. Akena umufuko. Kama ndugu yangu. Mambo yote kiwa umeshayaona. Pambana na mdogo wake. Unasema nini? Pambana na mdogo wake. Bra. Umefikiria vizuri? Hayo. Nimeka isimu toyi. Samara sana. Okay, poa. Ijambo ryinshi kandi itorera umuti. Ndazi no musimba yagiye. Zokwishuza. Bra. Inatambua nampenda sana mke wangu. Kama nampenda yakupendi. Imana yamweretse yuko atari wewe. Yabikubwiye kandi ajya asubira inyuma. Yamweze ko hari wundi muntu isura yamweretse ko hari wundi muntu. Aha yagiye kurindira. Noneho unagomba Imana wewe. Okay, poa ondoka. Wewe kuondoka mtaondoka? Nimba na umukunda. Genda gurikize ko yaho. Ebu ondoka bwana. Nimba shawo telefoneye good. Wow.